Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Novembor 2024. Bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surkí ókkol. Bangladecór hókumote Hólilur Rohmánore Rohingyar baabute buddí doinna kuzuli banaiyé. Arkanot Mog bagiye Muzulum Rohingya ar Sakma Murung ókkolore target goríyore zulum gorát asé. Bormát mazé ehón hálot bicí hóraf ói aiyér bóli WFP r kuzuliye hoiyé. Zati sinno banaitó zai dalal só duizon Rohingya gereftar. Boidecór hóboror surkí. Gozar larái bon goríbar thaimot mazé Israile Amerikar bitor pawar estemal gorér. Hizbullaye lamba thaim larái goríbolla toiyari lor. Hóboror húlasa. Bangladecór toita hókumotor sodor janab Daktor Muhammod Yunuse Hólilur Rohmánore Rohingyar mamala hól goríbolla buddí doinna kuzuli banaiyé bóli Mongolbare Geza hóboror midiyattú hoiyé dé zana giyé. Rohingyar mamala hól goríbolla kuzuli banaiyóre Hólilur Rohmánore zimma diyé dé híyanot mazé Rohingya ókkol bicí kúci óiyore mubarekbad zanaiyé. Daktor Hólilur Rohmán 1978 sonot mazé BCS emtán diyóre fas ói baade diplomasi loiyóre ham gorá cúru goijjé. Dhaka Economic University ttu MA digiri hásil gorí American Express International Bankot mazé ham goijjé dé zana giyé. Harvard Universityt ukili ar economic major loiyóre PhD hásil goijjé. Daktor Hólilur Rohmán diplomasi tobka loi Bangladecór boidecór ofisot ar koumi somagar micin loiyóre ham goríbar zimma asé dé zana giyé. Daktor Hólilur Rohmán diplomasi loiyóre mochúr duniyar ham goróya híbaye Rohingya ókkolla sóiyi bisar ar izzot somman loiyóre ham goríyore Rohingyar mosola hól goríbo bóli Rohingya ókkole acá gorédde zana giyé. Daktor Hólilur Rohmáne Rohingya ókkolla ham goríle ham ói aibó dé híyanot mazé Rohingya ókkole biccác gorér. Ar Rohingya ókkolor torfóttu yó híbar hamot mazé zeddúr modot ókkol lage, héddúr modot goríbo hoiyé dé zana giyé. Arkanot Mog bagiye Muzulum Rohingya ar Sakma Murung ókkolore target gorí zulum gorát asé. Arkanot Mog bagiye Rohingya ar Sakma Murungor behosúr pablik ókkolore dhoilla bodhoilla hosúrir elzam ókkol diyóre zulum ottasar ókkol gorér bóli goto Novembor macór 18 taríkor din 56 zon Sakma Murung ókkol Bangladecót mazé aiccé dé hítarattú intarviu goijjé dé héçe hoiyé dé zana giyé. Intarviu goijjé dé héçe hoiyé dé atongbazi Mog bagiye hítarare koum ar dórmo forok gorér. Ar hítarar 10 bosóror uoror hoicca maiyafuain ókkolore loizargói. Zodi honó kessú hoilé hítarare aró uzan mara dóra goré. Ehón atongbazi Mog bagiye Arkanot mazé Borma hotá dani hoitó noder. Borma hotá hoilé mara dóra goré dé zana giyé. Mog koum baade ar zedún koum ókkol asé híin beggúnottú mace mace tes diya foré. Zodi añárar hotá nomani tes nodile mara dóra goríyore nizor wotoni fanottú niyolai diyóm, ar tuáñrattú oinno decót mazé zaiyóre rifuzi boni zindigi gorá foribó buli hoiyóre dómki ókkol diyóre dhor lagar buli laráicor ekzone hoiyé dé zana giyé. Arkanot táke dé Rohingya, Kemmeng, Sakma, Murung, Chang, aró oinno oinno koum ókkol asé dé hítarare atongbazi Mog bagiye átiyaror bol daháiyore din bodin zulum gorát asé dé zana giyé. Bormát mazé ehón hálot bicí hóraf óiyore insáni modotor dorhar óiye dé thaimot mazé duniyair hána dede purograme Bormár taallukoti kuzuli hísafe mastor Michael Dunfordore zimmadari hísafe diyé dé híyan zana giyé. Bormát mazé ehón 13.3 miliyon maincóttu hána loiyóre nokuladde héçe aró 3.5 miliyon manúicottú gór-duar sára óiyoré besáhara óiye buliyóre WFP ye hoiyé dé zana giyé. Mastor Kamel Dunford hoóde híba uggúa WFP mazé ham goijjé dé 50 bosóror tojurufa ola uggúa manúic. 2017 sonor mazé Bangladecór Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé WFP r coordinator hísafe ham goijjé dé uggúa manúic. Bormár mazé dorhari insáni modot lage dé hítarar gura fuain ar maa-baf háiloi nofari HIV, TB biyaram loiyóre mukabela gorá forer buli WFP ye hoiyé dé zana giyé. 2024 son Jun macót mazé faní uçíyoré luksán óiye dé thaimot mazé 3,70,000 zon maincé hána faiyé. Dec agagura faní no uçí refugee óiye dé híincó 1.7 miliyon maincé insáni modot faiyé buli WFP ye hoiyé dé zana giyé. Soledde Novembor macór 18 tarík cómbare añzoinna Córiyotfur zilar Gúcair Hát elakar ufozilar bút ofisor mazé dui zon Rohingya Bangladeci zatiyo sinnofottor sábut banaibólla giyé. Dui zon Rohingya unóre bút ofisor cáfe beci tadalak gorónor zoriya hítararé Rohingya dehe nano ót fai baade fulic mataiyóre fulicor hátot mazé gosái di felaiyé. Dui zon Rohingya unóre cáfe fulicoré gosái di baade fulicor átot mazé Bangladecór dalal ókkole súraibólla giyé dé thaimot mazé fulice dalal híinoré yó bon gorí aijjé dé híyan zana giyé. Dóra foijjé dé Rohingya duní zonor nam óilde Muhámmod Nur Husin, ar ekzon óiye dé Muhámmod Ayub Ali, ar dalalor nam óiye dé Ahasanullah. Itará tiní zonoré gáñthit mazé loizaiyóre bon gorí aijjé hoiyé dé zana giyé. Yar baade immigrationor boidecikta kanunor dára loiyóre moddima kula zaibo buli Gucair Hát elakar thanar boroye hoiyé dé zana giyé. Bút ofisor boro Abu Dawudor muk zubani óilde Rohingya duní zonoré cubá lagiyóre beci saik goríyoré habos fanna saái baade hítara Rohingya de hénnan dóra háiye buli Abu Dawudor muk zubani mozin zana giyé. Boidecór hóbor. Israile Gazar ceasefire larái bon goríbar Koumi Somagar Hefazoti Kaunsil faisalaré Amerikar bitor pawar loiyóre batil gorí 14 wán dece kucíc goijjíl dé híinor uldha elzam diyé. Uttor Gazat asé dé Kamaluddin Hospitalor dairektore hoiyé dé, cókti komzur óiye dé 17 zon gura fuaindóre dabai gorí nofariyóre oinno hospitalot mazé dabai goríbolla foóñsai diyé hoiyé dé zana giyé. Israilor fous ókkole hospital ar gór ókkolor mazé hámela gorí báñgi felónor zoriya manúic ókkolottu tákite ar dabai ocúd goitté beci mockil óiye hoiyé dé zana giyé. Gazat mazé Israile larái gorí 43,985 zon Folostini mari felaiyé, aró 1,04,092 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé, aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé zana giyé. Lebanonot Gazar larái cúru óiye lóti Israile hámela gorí 3544 zon manúic mari felaiyé, aró 15,036 zon manúic zohóm faiyé dé asé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.